Entrez dans la présence de Dieu. Père céleste, Dieu tout-puissant, nous nous approchons de ton trône avec un cœur humble, révérencieux et rempli de foi. En cet instant sacré, nous reconnaissons que tu es Dieu et qu'il n'y en a point d'autre semblable à toi. Tu es le créateur des cieux et de la terre, le maître du temps et des saisons, le Dieu vivant qui règne avec puissance et amour. Avant toute parole, avant toute demande, nous choisissons d'entrer consciemment dans ta sainte présence. Ta parole déclare: approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Hébreux 4,16. C'est avec cette assurance, non basée sur nos mérites, mais sur l'œuvre parfaite de Jésus-Christ, que nous venons devant toi. Nous ne venons pas avec la peur, ni avec le doute, mais avec la foi. Car tu es un Père aimant qui écoute le cri de ses enfants. Seigneur, nous élevons nos regards vers toi, car notre secours vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121, 1, 2. En ta présence, tout fardeau s'allège, toute agitation se calme, toute peur se dissipe. Là où tu es, la paix règne, la lumière brille et la vie triomphe. Nous reconnaissons que ta présence est la source de notre force, de notre espérance et de notre guérison. Nous sanctifions ce moment de prière. Nous mettons à part nos pensées, nos distractions, nos inquiétudes et nos raisonnements humains afin de fixer notre cœur uniquement sur toi. Comme le psalmiste, nous déclarons: mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Psalm 103:1. Que notre esprit, notre âme et notre corps soient alignés pour t'adorer en esprit et en vérité. Éternel notre Dieu, nous reconnaissons ta sainteté. Tu es 3 fois saint, glorieux, majestueux. Ta présence est pure, puissante et transformatrice. Là où tu te manifestes, les ténèbres reculent, les chaînes se brisent et la vie reprend sa place. Nous croyons que tu es déjà à l'œuvre, car tu es le Dieu qui agit avant même que nous parlions. Seigneur Jésus, nous confessons que tu es la porte par laquelle nous entrons dans la présence du Père. Par ton sang précieux, nous avons accès librement à Dieu. Par toi, nous sommes réconciliés, acceptés et aimés. Nous nous tenons devant Dieu non comme des condamnés, mais comme des enfants rachetés. Saint-Esprit, nous t'honorons et nous t'accueillons. Viens envelopper ce moment de ta douce présence. Viens préparer les cœurs, ouvrir les esprits et fortifier la foi. Que cette prière commence dans l'intimité avec Dieu, car nous savons que dans sa présence, tout devient possible. Nous sommes ici, Seigneur. Parle, agis et manifeste ta gloire. Amen. Adoration et exaltation de Dieu. Éternel notre Dieu, nous t'adorons de tout notre cœur, de toute notre âme et de toute notre force. Nous nous prosternons devant ta majesté infinie, car tu es Dieu au-dessus de tout, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Il n'y a personne qui te soit comparable dans les cieux, sur la terre ou sous la terre. Ta grandeur dépasse notre intelligence, ta gloire remplit l'univers, et ta puissance n'a ni commencement ni fin. Nous t'exaltons, Père céleste, pour qui tu es avant même ce que tu fais. Tu es l'Éternel, celui qui est, qui était et qui vient. Tu es le Dieu immuable, fidèle à ses promesses, inébranlable dans ses desseins. Les générations passent, les royaumes s'élèvent et s'écroulent, mais toi, tu demeures à jamais. Ta parole déclare: Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Hébreux 13:8, et nous proclamons cette vérité avec foi. Seigneur, nous t'adorons pour ta sainteté parfaite. Tu es saint, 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 l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de ta gloire. Ésaïe 6:3. Ta sainteté ne repousse pas, elle purifie. Elle ne condamne pas, elle restaure. En ta présence, nos cœurs sont transformés. Nos pensées sont renouvelées et nos vies sont réalignées selon ta volonté. Nous reconnaissons que tu es un Dieu juste, mais aussi un Dieu riche en miséricorde et en compassion. Nous t'exaltons pour ta toute-puissance. Tu parles, et cela existe. Tu ordonnes, et la chose arrive. D'un simple mot, tu crées les étoiles. Tu tiens les océans dans le creux de ta main et tu appelles chaque chose par son nom. Rien ne te résiste, rien ne te surprend. Rien ne dépasse ton autorité. Car à Dieu rien n'est impossible. Luke 1:37. Devant une telle puissance, nos craintes se taisent et notre foi s'élève. Seigneur, nous t'adorons pour ton amour infini. Ton amour est plus fort que la mort,
plus profond que nos fautes, plus fidèle que nos promesses. Tu nous as aimés le premier, même lorsque nous étions faibles, perdus et éloignés de toi. Ta parole déclare « Dieu est amour ». 1 Jean 4,8. Et cet amour est la source de notre espérance, de notre guérison et de notre salut. Nous t'exaltons pour cet amour qui guérit les cœurs brisés et relève ceux qui sont abattus. Nous t'adorons, Seigneur Jésus. Agneau de Dieu immolé pour nos péchés, mais vivant pour toujours. Tu es le Sauveur, le Rédempteur, le Médecin suprême. Par tes meurtrissures, nous avons été guéris. Par ton sang, nous avons été rachetés. Par ta résurrection, nous avons la vie. Nous proclamons que ton nom est au-dessus de tout nom, et qu'au nom de Jésus, tout genou fléchit et toute langue confesse que tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9, 11. Père, nous t'exaltons pour ta fidélité. Même lorsque nous sommes infidèles, toi tu demeures fidèle. Tu n'abandonnes pas l'œuvre de tes mains. Ce que tu as commencé, tu l'achèves toujours. Nous pouvons te faire confiance, car tu n'as jamais failli et tu ne failliras jamais. Ta fidélité est notre ancre dans la tempête, notre assurance dans l'épreuve, notre force dans la faiblesse. Nous t'adorons pour ta sagesse parfaite. Tes voies sont plus élevées que nos voies, et tes pensées plus hautes que nos pensées. Ésaïe 55, 8, 9. Même lorsque nous ne comprenons pas, nous choisissons de te faire confiance. Nous savons que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Tu es le Dieu qui transforme le mal en bien, la douleur en témoignage et l'épreuve en victoire. Saint-Esprit, nous t'adorons aussi. Tu es la présence vivante de Dieu en nous, le consolateur, le guide et la source de puissance. Tu éclaires nos cœurs, tu fortifies notre foi et tu nous conduis dans toute la vérité. Sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Nous t'exaltons pour ton œuvre invisible, mais puissante dans nos vies. Éternel notre Dieu, nous élevons ton nom au-dessus de toute situation, au-dessus de toute maladie, au-dessus de toute douleur et de toute faiblesse. Nous déclarons que tu es plus grand que nos problèmes, plus fort que nos ennemis et plus puissant que toute infirmité. En t'adorant, nous proclamons ta suprématie absolue sur nos corps, nos âmes et nos esprits. Reçois notre adoration, Seigneur, qu'elle soit comme un parfum agréable devant ton trône. Que nos paroles, nos pensées et nos cœurs te glorifient pleinement. Nous choisissons de te magnifier, car tu en es digne, aujourd'hui et pour l'éternité. À toi soit la gloire, l'honneur, la louange et la puissance, au siècle des siècles. Amen. Action de grâce. Père céleste, Dieu de bonté et de fidélité, nous venons devant toi avec un cœur rempli de reconnaissance. Avant de demander, avant même de voir l'accomplissement, nous choisissons de te dire merci. Ta parole nous exhorte. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à l'égard de vous la volonté de Dieu en Jésus-Christ. 1 Thessaloniciens 5:7. Aujourd'hui, nous obéissons à cette parole, convaincus que l'action de grâce ouvre les portes du ciel et prépare le terrain des miracles. Merci Seigneur pour le souffle de vie que tu nous donnes chaque jour. Merci pour le réveil de ce matin, pour la protection pendant la nuit, pour la paix qui garde nos cœurs. Beaucoup sont sortis hier sans savoir s'ils reviendraient, mais par ta grâce, nous sommes encore debout. Ce n'est ni par notre force ni par notre sagesse, mais uniquement par ta miséricorde renouvelée chaque matin. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Lamentations 3:22-23. Nous te rendons grâce pour ta présence constante dans nos vies. Même lorsque nous ne te voyons pas agir, tu es à l'œuvre. Même lorsque le silence semble lourd, tu n'es jamais absent. Merci pour les combats que tu nous as permis de traverser, car ils nous ont rendus plus forts, plus dépendants de toi et plus conscients de ta grâce. Nous reconnaissons que chaque épreuve a apporté une leçon, et chaque vallée a préparé une élévation. Seigneur, merci pour ton amour inconditionnel. Merci de nous aimer tels que nous sommes, tout en nous transformant chaque jour à l'image de Christ. Merci pour la patience dont tu fais preuve envers nous, pour ton pardon qui efface nos fautes et pour ta main qui nous relève lorsque nous tombons. Là où nous méritions le jugement, tu nous as offert la grâce. Là où nous étions perdus, tu nous as donné un avenir et une espérance. Nous te rendons grâce pour Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. Merci pour la croix, pour le sang versé, pour le salut gratuit.
Merci pour la victoire acquise sur le péché, la maladie et la mort. Par Jésus, nous avons accès au Père, nous avons la confession de foi. Père Céleste, en ce moment précis, nous élevons notre voix non pour nous plaindre, mais pour confesser notre foi. Car il est écrit, « J'ai cru, c'est pourquoi j'ai parlé ». 2 Corinthiens 4,13, et encore, la foi vient de ce que l'on entend, et ce que l'on entend vient de la parole de Christ. Romains 10:17. Aujourd'hui, nous choisissons de déclarer ta vérité au-dessus de nos sentiments, au-dessus des symptômes, au-dessus des circonstances visibles et invisibles. Nous confessons que tu es le Dieu Tout-Puissant, le Dieu de l'impossible, celui pour qui rien n'est trop difficile. Tu es le même Dieu qui a ouvert la mer Rouge, qui a fait tomber les murailles de Jéricho et qui a ressuscité Lazare d'entre les morts. Ce que tu as fait hier, tu peux le faire aujourd'hui encore, car tu ne changes pas. Nous proclamons avec assurance, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Hébreux 13:8. Nous confessons que Jésus-Christ est Seigneur sur nos vies, Seigneur sur nos corps, Seigneur sur nos pensées et Seigneur sur nos circonstances. Par son nom puissant, toute autorité lui appartient dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Là où le nom de Jésus est proclamé avec foi, toute puissance des ténèbres est vaincue. Nous déclarons que le nom de Jésus est au-dessus de toute maladie, de toute douleur, de tout diagnostic médical et de toute infirmité connue ou inconnue. Nous confessons que par les meurtrissures de Jésus, nous avons été guéris. Ce n'est pas une possibilité, ce n'est pas un espoir incertain. C'est une vérité établie par la parole de Dieu. Il a pris nos infirmités et il s'est chargé de nos maladies. Matthieu 8:17. Ainsi, nous refusons d'accepter la maladie comme notre portion. Nous affirmons que la guérison est notre héritage en Christ. Nous confessons que notre corps est le temple du Saint-Esprit, racheté par le sang précieux de Jésus-Christ. La maladie n'a aucun droit légal de demeurer dans ce temple. Nous déclarons que chaque organe, chaque cellule, chaque système de notre corps se conforme à l'ordre divin établi par Dieu. Là où il y a désordre, nous proclamons l'ordre. Là où il y a faiblesse, nous proclamons la force. Là où il y a douleur, nous proclamons la paix. Nous confessons que notre foi ne repose pas sur ce que nous voyons, mais sur ce que Dieu a dit. Car nous marchons par la foi et non par la vue. 1 Corinthiens 5:7. Même si les symptômes parlent, même si les rapports médicaux annoncent autre chose, nous choisissons de croire à la parole qui ne ment jamais. Le ciel et la terre passeront, mais la parole de Dieu demeure éternellement. Nous confessons que nous sommes des enfants de Dieu, héritiers de ses promesses et bénéficiaires de sa grâce. Nous ne sommes pas abandonnés, nous ne sommes pas oubliés, nous ne sommes pas condamnés. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8:1. Cette assurance fortifie notre foi et nous donne la hardiesse de nous tenir devant Dieu sans crainte. Nous confessons que la puissance de la résurrection de Jésus-Christ agit en nous par le Saint-Esprit. Et si l'Esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ rendra aussi la vie à vos corps mortels. Romains 8:11. Nous croyons que cette même puissance est à l'œuvre maintenant, restaurant, régénérant et vivifiant tout ce qui était affaibli ou atteint. Nous confessons que nous ne sommes pas seuls dans ce combat. Le Seigneur est notre berger, nous ne manquerons de rien. Il marche avec nous dans la vallée de l'ombre de la mort, et sa houlette nous rassure. Nous déclarons que Dieu est pour nous, et si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Aucun obstacle, aucune force adverse, aucune situation ne pourra nous séparer de son amour. Nous confessons que notre bouche proclamera la victoire avant même de la voir, car la foi remercie avant de recevoir. Nous annonçons que notre témoignage glorifiera Dieu et fortifiera la foi de beaucoup. Nous croyons que ce que nous déclarons aujourd'hui avec foi deviendra notre réalité demain par la puissance de Dieu. Enfin, Seigneur, nous scellons cette confession de foi dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nous rejetons le doute, la peur et l'incrédulité et nous choisissons de demeurer fermes dans la foi. Nous croyons, nous déclarons et nous recevons car Dieu est fidèle à sa parole. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, maintenant et pour toujours. Amen. Repentance et purification. Père céleste, Dieu de miséricorde et de compassion,
Nous venons devant toi avec un cœur humble et sincère. Nous reconnaissons que tu es saint, juste et parfait, et que nul ne peut se tenir devant toi sans la purification que tu accordes par grâce. Avant d'aller plus loin dans cette prière, avant de réclamer la guérison et la restauration, nous choisissons de nous examiner devant ta face, car il est écrit « Sondez-moi, ô Dieu, et connaissez mon cœur. Éprouvez-moi et connaissez mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. » Psaume 31, 23-24. Seigneur, nous confessons nos péchés devant toi, les péchés de pensée, de parole et d'action, les fautes conscientes et inconscientes, les manquements volontaires et involontaires. Là où nous avons désobéi à ta parole, là où nous avons suivi nos propres voies plutôt que les tiennes, nous te demandons pardon. Nous reconnaissons que le péché nous éloigne de ta présence, affaiblit notre foi et ouvre des portes que nous n'aurions jamais dû ouvrir. Nous confessons, Seigneur, que parfois nous avons laissé la peur, le doute et l'incrédulité prendre place dans nos cœurs. Nous avons écouté la voix des circonstances plus que ta voix. Nous avons regardé à la gravité des symptômes plus qu'à la puissance de ta parole. Pardonne-nous pour chaque moment où nous avons limité ton action par notre manque de confiance. Aujourd'hui, nous renonçons à toute incrédulité et nous choisissons de te faire pleinement confiance. Père, nous te demandons pardon pour toute amertume cachée dans nos cœurs, pour toute colère non résolue, toute rancune, toute haine ou tout ressentiment que nous avons nourri, consciemment ou non. Ta parole nous avertit que l'amertume peut devenir une racine qui trouble et souille beaucoup, Seigneur. Nous ne voulons pas que nos cœurs soient des lieux de division ou de douleur. Nous choisissons de pardonner à tous ceux qui nous ont blessés, déçus ou offensés, comme toi tu nous as pardonnés en Jésus-Christ. Nous te demandons pardon pour chaque parole négative que nous avons prononcée contre nous-mêmes, pour chaque déclaration de mort, d'échec ou de désespoir que nous avons laissé sortir de notre bouche. Nous reconnaissons que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue, et nous renonçons à toute parole qui a contredit ta vérité. Purifie notre bouche, afin qu'elle ne proclame désormais que la foi, la vie et l'espérance. Seigneur, nous confessons aussi les péchés de négligence spirituelle, les moments où nous avons manqué de prière, de méditation de ta parole et de communion avec toi, les instants où nous avons laissé le bruit du monde étouffer ta voix douce et paisible. Pardonne-nous pour chaque fois où nous avons donné plus d'attention aux choses passagères qu'à ta présence éternelle. Et Père, nous te demandons maintenant de nous purifier entièrement. Ta parole déclare, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1:9. Nous croyons à cette promesse. Nous croyons que ton pardon n'est pas partiel, mais total. Nous croyons que lorsque tu pardonnes, tu effaces, tu laves et tu rétablis. Nous demandons que le sang précieux de Jésus nous lave complètement. Qu'il purifie nos cœurs, nos pensées, nos émotions et notre conscience. Que ce sang puissant ferme toutes les portes ouvertes à l'ennemi et annule toute accusation, ou toute condamnation et toute dette spirituelle. Nous déclarons que par le sang de Jésus, nous sommes justifiés, sanctifiés et réconciliés avec Dieu. Saint-Esprit, nous t'invitons maintenant à sonder les profondeurs de nos cœurs. Révèle-nous toute chose qui ne glorifie pas Dieu, toute attitude, toute habitude ou toute pensée qui résiste à l'œuvre divine. Nous ne voulons rien cacher, rien retenir. Nous nous abandonnons entièrement à ton œuvre de purification, car nous savons que là où tu agis, il y a liberté et restauration. Seigneur, nous recevons ta purification comme une œuvre complète. Nous rejetons toute culpabilité persistante, car tu ne nous condamnes pas. Là où le péché a abondé, ta grâce a surabondé. Nous choisissons de marcher dans la nouveauté de vie, libérés du poids du passé, restaurés dans notre identité d'enfants de Dieu. Nous déclarons que nos cœurs sont désormais purifiés, nos consciences lavées et nos esprits renouvelés. Nous sommes prêts à recevoir pleinement ton intervention, car un cœur pur attire la présence de Dieu. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Matthieu 5:8. Père, nous te remercions pour ton pardon, pour ta patience et pour ta grâce infinie.
Nous croyons que cette repentance sincère ouvre la voie à la guérison, à la restauration et au miracle. Nous avançons maintenant avec un cœur purifié, confiant que tu es fidèle pour accomplir toute ta volonté dans nos vies. Nous scellons cette repentance et cette purification au nom puissant de Jésus-Christ, pour la gloire de Dieu le Père. Amen. Invocation du Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, nous t'invoquons maintenant avec un cœur ouvert, humble et assoiffé de ta présence. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, et que c'est toi qui rends vivante la parole, qui manifeste la puissance de Dieu et qui accomplit l'œuvre parfaite dans nos vies. Viens, Esprit de vérité, viens prendre toute la place dans ce moment de prière. Nous t'honorons, Saint-Esprit, car tu es Dieu. Tu n'es pas une force impersonnelle, mais la présence vivante du Père et du Fils en nous. Tu es le consolateur promis, l'aide fidèle, celui qui demeure éternellement avec nous. Jésus lui-même a dit, « Vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. » Actes 1:8. Aujourd'hui, nous croyons à cette promesse et nous nous ouvrons pleinement à ton œuvre. Viens, Saint-Esprit, comme un vent puissant qui chasse toute lourdeur, toute oppression et toute confusion. Souffle sur nos cœurs fatigués, sur nos pensées troublées et sur nos corps affaiblis. Là où il y a sécheresse spirituelle, fais couler des fleuves d'eau vive. Là où il y a obscurité, fais briller ta lumière. Nous avons besoin de toi, non partiellement, mais totalement. Saint-Esprit, nous t'invitons à prendre le contrôle absolu de notre être. Prends le contrôle de notre esprit, de notre âme et de notre corps. Prends le contrôle de nos émotions, de notre volonté et de nos pensées. Que tout ce qui est en nous soit soumis à ton autorité douce mais puissante. Nous renonçons à toute résistance intérieure et nous disons « Fais ce que tu veux, comme tu veux quand tu veux. Viens, Esprit de Dieu, et manifeste ta puissance de guérison. » Ta parole déclare que l'esprit de celui qui a ressuscité, Jésus-Christ d'entre les morts, habite en nous, et qu'il rend la vie à nos corps mortels. Romains 8:11. Nous croyons que cette même puissance de résurrection agit maintenant. Qu'elle touche chaque organe malade, chaque cellule affaiblie, chaque partie du corps en souffrance. Là où la mort essaye d'opérer, que la vie divine se manifeste. Saint-Esprit, tu es l'esprit de sainteté et de pureté. Continue ton œuvre de purification en nous. Là où il reste des blessures cachées, des traumatismes anciens, des souvenirs douloureux, viens apporter la guérison intérieure. Tu es celui qui restaure l'âme, qui guérit les cœurs brisés et qui relève ceux qui sont abattus. Nous te remettons nos douleurs profondes, celles que nous n'avons jamais su exprimer. Viens les toucher par ta douceur. Viens aussi, Saint-Esprit, comme esprit de paix. Là où l'anxiété domine, installe la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Là où la peur s'est installée, chasse-la par ton amour parfait. Là où l'agitation trouble nos nuits et nos pensées, apporte le repos divin. Nous déclarons que ta paix règne maintenant dans nos cœurs, nos esprits et nos corps. Saint-Esprit, nous t'invitons à activer notre foi. Ravive en nous la certitude des promesses de Dieu. Là où la foi a été affaiblie par les épreuves, viens la fortifier. Là où le doute a essayé de s'installer, viens rétablir la confiance. Rappelle-nous tout ce que la parole de Dieu déclare et donne-nous la force de nous y accrocher sans relâche. Viens, Esprit de Dieu, et révèle la vérité. Tu es l'esprit de révélation et de discernement. Montre-nous ce que nous devons abandonner, ce que nous devons changer et ce que nous devons embrasser. Guide-nous dans toute la vérité, car sans ta direction, nous risquons de nous égarer. Nous avons besoin de ta sagesse pour marcher selon la volonté parfaite de Dieu. Saint-Esprit, viens aussi avec ton feu. Un feu qui purifie, un feu qui fortifie, un feu qui consume tout ce qui n'est pas de Dieu. Brûle toute oppression, toute influence négative, toute trace de l'ennemi dans nos vies. Que ton feu saint restaure notre zèle, notre passion pour Dieu et notre désir de lui plaire. Nous t'invitons, Saint-Esprit, à sceller en nous l'œuvre de Dieu, que tout ce qui a été confessé, repenti et déclaré par la foi soit maintenant activé par ta puissance. Tu es le sceau de Dieu, le garant de ses promesses. Nous croyons que tu es déjà à l'œuvre, même si nos yeux ne voient pas encore tout. Saint-Esprit, remplis-nous entièrement. Remplis-nous jusqu'au débordement. Que ta présence envahisse chaque espace vide en nous. Que notre vie devienne un temple où tu te plais à demeurer. Nous voulons être conduits par toi,
sensibles à ta voix et obéissants à tes instructions. Nous te recevons maintenant, Saint-Esprit. Nous t'accueillons avec foi, amour et respect. Nous croyons que là où tu es invoqué avec sincérité, Dieu agit avec puissance. Viens, Saint-Esprit, agis maintenant. Reste avec nous, au nom puissant de Jésus-Christ, pour la gloire de Dieu le Père. Amen. Proclamation de la parole de Dieu. Père Céleste, en ce moment solennel, nous proclamons ta parole avec foi, autorité et assurance. Car ta parole n'est pas une simple parole humaine, mais la parole vivante et éternelle de Dieu. Il est écrit, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 125. Aujourd'hui, nous élevons cette parole au-dessus de toute situation, de toute maladie, de toute faiblesse et de toute contradiction. Nous proclamons que ta parole est vérité. Le ciel et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Matthieu 24, 35. Ce que tu dis s'accomplit, ce que tu promets se réalise, et ce que tu déclares demeure éternellement. Nous refusons de bâtir notre foi sur les circonstances changeantes. Nous la bâtissons sur le fondement solide de ta parole inébranlable. Nous proclamons que la parole de Dieu est puissante. Elle est vivante, efficace et plus tranchante qu'une épée à 2 tranchants. Hébreux 4, 12. Elle pénètre là où la médecine atteint ses limites, là où la science s'arrête, là où les forces humaines échouent. Par ta parole, tu crées, tu guéris, tu délivres et tu restaures. Aujourd'hui encore, tu envoies ta parole pour guérir et pour délivrer. Psaume 107, 20. Nous proclamons que Jésus-Christ est la parole faite chair. Il est le Verbe vivant, plein de grâce et de vérité. En lui, chaque promesse de Dieu trouve son oui et son amen. Nous déclarons que le même Jésus qui a guéri les malades, ouvert les yeux des aveugles, relevé les paralytiques et ressuscité les morts agit encore, aujourd'hui par sa parole. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Nous proclamons la parole de guérison sur nos corps. Il est écrit, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Psaume 113, 3. Nous saisissons cette promesse avec foi. Nous déclarons que toute maladie, connue ou inconnue, aiguë ou chronique, doit se soumettre à l'autorité de la parole de Dieu. Là où la douleur parlait, la parole parle plus fort. Là où la faiblesse dominait, la parole libère la force divine. Nous proclamons que par les meurtrissures de Jésus, nous avons été guéris. Ésaïe 53, 5. Cette parole n'est pas symbolique, elle est spirituelle et réelle. Nous l'appliquons maintenant à chaque partie de notre corps, au sang, aux os, aux muscles, aux nerfs, aux organes internes. Nous déclarons que tout ce qui ne fonctionne pas selon le plan de Dieu est restauré par la puissance de sa parole. Nous proclamons la parole de vie là où la mort a tenté de s'installer. L'esprit de celui qui a ressuscité, Jésus-Christ d'entre les morts, rendra aussi la vie à vos corps mortels. Romains 8, 11. Nous refusons toute parole de mort, toute sentence négative, tout verdict contraire à la volonté de Dieu. Nous choisissons la vie, car la parole de Dieu est source de vie et de santé pour tout le corps. Proverbe 20, 22. Nous proclamons la parole de paix sur nos âmes. Il est écrit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Jean 14, 27. Nous déclarons que toute anxiété, toute agitation intérieure, toute peur et toute oppression mentale se taisent, maintenant devant la parole du Seigneur. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Nous proclamons la parole de victoire. Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8, 37. Nous ne parlons pas comme des vaincus, mais comme des héritiers du royaume de Dieu. Nous déclarons que la victoire de Christ à la croix est notre victoire aujourd'hui. Aucun combat n'est trop grand, aucune situation n'est trop complexe pour la parole de Dieu. Nous proclamons la parole de liberté. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. John 8, 36. Toute chaîne visible ou invisible, toute oppression spirituelle, toute captivité émotionnelle ou mentale est brisée par la vérité de la parole. Là où la parole est proclamée, la liberté s'installe. Nous proclamons la parole de restauration. Je vous rendrai les années qu'ont dévoré la sauterelle. Joël 12, 25. Nous croyons que Dieu restaure ce qui a été perdu, détruit ou volé.
Rien n'est irrémédiable entre les mains de Dieu. Sa parole reconstruit, renouvelle et redonne l'espérance. Nous proclamons que la parole de Dieu agit maintenant. Elle ne retourne pas à Dieu sans effet, sans avoir exécuté sa volonté et accompli ses desseins. Ésaïe 55, 10, 11. Ce que nous proclamons aujourd'hui par la foi est déjà en train de produire son fruit. Nous croyons que le miracle est en marche, que la guérison s'opère et que la gloire de Dieu se manifeste. Seigneur, nous scellons cette proclamation par la foi. Nous choisissons de garder ta parole dans nos cœurs et sur nos lèvres. Jour et nuit, nous méditerons ta vérité, car elle est notre vie, notre force et notre victoire. À toi soit la gloire, l'honneur et la louange, par ta parole vivante et éternelle, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Prière de guérison immédiate. Père céleste, Dieu tout-puissant, en cet instant précis, nous nous tenons devant toi avec une foi ferme et vivante. Nous venons non pas par nos propres mérites, mais par le nom puissant de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. Tu es le Dieu qui guérit, l'Éternel Rapha, celui qui restaure, relève et redonne la vie. Aujourd'hui, nous croyons que ta puissance agit maintenant, sans délai, sans retard, sans condition. Au nom puissant de Jésus, nous parlons directement à toute maladie, à toute douleur, à toute infirmité. Que ce soit une maladie connue ou cachée, aiguë ou chronique, récente ou ancienne, nous ordonnons maintenant qu'elle cesse et qu'elle quitte le corps. Maladie, tu n'as aucun droit légal ici. Tu es vaincu par l'autorité du nom de Jésus. Nous te commandons de partir maintenant. Nous parlons à chaque organe du corps. Cœur, retrouve ton rythme parfait selon le plan de Dieu. Poumons, respirez librement. Foie, reins, estomac, intestin, soyez restaurés maintenant. Sang soit purifié. Os de muscles, nerfs, articulations, recevez la force et la vie divine. Chaque cellule du corps, aligne-toi sur la parole du Créateur qui t'a formé. Nous parlons à toute douleur physique, douleur chronique, douleur aiguë, inflammation, paralysie, faiblesse disparaît maintenant. Nous déclarons que la paix de Dieu envahit chaque zone affectée. Là où il y avait souffrance, que le soulagement se manifeste immédiatement. Là où il y avait limitation, que la liberté revienne maintenant. Seigneur, nous prions aussi pour la guérison intérieure. Là où des blessures émotionnelles, des traumatismes, des chocs du passé ont laissé des traces profondes, nous demandons ton intervention immédiate. Tu es le Dieu qui guérit les cœurs brisés et qui panse leurs plaies. Que toute tristesse profonde, toute dépression, toute anxiété et toute oppression mentale soient chassées maintenant par la lumière de Dieu. Au nom de Jésus, nous ordonnons à tout esprit de maladie, de peur, de mort et d'oppression de quitter maintenant. Nous déclarons que la victoire de Christ à la croix est pleinement appliquée. Toute œuvre des ténèbres est annulée. Toute attaque spirituelle est brisée. Toute chaîne invisible est rompue par la puissance du Saint-Esprit. Père, nous proclamons que la puissance de la résurrection agit maintenant. L'Esprit qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts rend la vie au corps mortel. Là où il y avait affaiblissement, que la force revienne. Là où il y avait fatigue extrême, que la vitalité divine se manifeste. Là où il y avait dégénérescence, que la restauration commence maintenant. Nous parlons à la maladie incurable aux yeux des hommes. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Nous refusons les verdicts définitifs qui contredisent ta parole. Nous croyons que tu as le dernier mot. Nous déclarons que le rapport du Seigneur prévaut sur tout autre rapport. Seigneur, nous recevons la guérison maintenant. Pas demain, pas plus tard, mais maintenant. Nous croyons que ta parole agit à l'instant même où elle est proclamée. Nous refusons le doute, nous rejetons la peur et nous saisissons la foi avec assurance. Nous déclarons que la guérison est en train de se manifester dans le corps, l'âme et l'esprit. Père, nous te remercions pour ce que tu fais maintenant. Même si nos sens ne perçoivent pas encore tout, nous croyons que l'œuvre est accomplie. Nous choisissons de marcher par la foi et non par la vue. Nous garderons cette confession sur nos lèvres et dans nos cœurs. Nous déclarons que cette guérison est complète, durable et scellée par le sang de Jésus. Il n'y aura ni rechute, ni retour en arrière. Le corps est restauré, l'âme est en paix et l'esprit est fortifié. Cette guérison témoignera de la gloire de Dieu et fortifiera la foi de beaucoup.
Seigneur, que ton nom soit glorifié à travers cette œuvre. Que ceux qui verront cette guérison reconnaissent que tu es le Dieu vivant, le Dieu qui agit encore aujourd'hui. Nous te donnons toute la gloire, tout l'honneur et toute la louange. Nous scellons cette prière de guérison immédiate, au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, pour la gloire de Dieu le Père. Amen. Brisement des chaînes et des oppressions. Père céleste, Dieu tout-puissant, nous venons devant ton trône au nom puissant de Jésus-Christ, conscient que tu es le Dieu de liberté, le Dieu de délivrance et le Dieu de victoire. Ta parole déclare, là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. 1 Corinthiens 3, 17. Aujourd'hui, nous invoquons cette liberté divine pour briser toute chaîne, toute oppression et toute œuvre des ténèbres qui s'est élevée contre nos vies. Au nom de Jésus-Christ, nous proclamons que toute autorité appartient au Christ. Par sa mort et sa résurrection, il a dépouillé les dominations et les autorités, les livrant publiquement en spectacle. Colossiens 2, 15. Nous nous appuyons sur cette victoire parfaite. Nous ne combattons pas pour vaincre, nous combattons à partir de la victoire déjà acquise à la croix. Au nom de Jésus, nous brisons maintenant toute chaîne spirituelle, toute chaîne de peur, de découragement, d'angoisse, d'oppression mentale et émotionnelle soit brisée maintenant. Toute chaîne de maladie, persistante, de souffrances répétées, de douleurs inexpliquées, soit détruite par la puissance du Saint-Esprit. Nous déclarons que ces liens n'ont plus aucun pouvoir, car Jésus a payé le prix total pour notre liberté. Nous brisons toute oppression de l'ennemi, toute présence oppressante qui pèse sur l'esprit, l'âme ou le corps, quitte maintenant. Toute atmosphère lourde, toute influence négative, toute voie de condamnation ou de mensonge se tait maintenant. Au nom de Jésus, nous déclarons que l'oppression n'a plus de place là où la lumière de Dieu se manifeste. Au nom de Jésus-Christ, nous rejetons tout esprit de peur et de mort. Car Dieu ne nous a pas donné un esprit de peur, mais de puissance, d'amour et de sagesse. De Timothée 1,7. Toute peur liée à la maladie, à l'avenir, à la mort ou à l'échec est chassée maintenant. Nous proclamons la vie, l'espérance et la paix divine dans chaque cœur. Nous brisons aussi toute chaîne émotionnelle, toute blessure ancienne, tout traumatisme non guéri, toute douleur du passé qui continue d'enchaîner l'âme. Nous les remettons à Jésus. Seigneur, tu es celui qui guérit les cœurs brisés et qui panse leurs plaies. Que toute souffrance émotionnelle perde son emprise maintenant. Nous déclarons la restauration de l'âme et la liberté intérieure complète. Au nom de Jésus, nous annulons toute œuvre cachée des ténèbres, toute attaque nocturne, tout cauchemar répétitif, toute oppression dans le sommeil soit brisée maintenant. Nous proclamons que nos nuits sont paisibles. Protégé par la présence de Dieu, je me couche et je m'endors en paix. Car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité. Psalm 4, 9. Nous brisons toute chaîne héritée ou transmise, toute influence négative venant du passé, toute répétition de souffrance, de maladie ou d'échec qui se manifeste de génération en génération est arrêtée. Maintenant, au nom de Jésus-Christ, nous proclamons que nous sommes une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Nous rejetons toute parole négative, toute malédiction prononcée consciemment ou inconsciemment contre nos vies, par la puissance du sang de Jésus. Toute parole contraire à la volonté de Dieu est annulée. Nous déclarons que seules les bénédictions de Dieu ont autorité sur nos vies, car Christ nous a rachetés de toute malédiction. Seigneur, nous brisons aussi toute chaîne de dépendance, visible ou invisible, toute addiction, toute attache malsaine, toute habitude destructrice perd maintenant son pouvoir. Là où la volonté humaine a échoué, que la puissance du Saint-Esprit intervienne. Nous déclarons que la liberté de Dieu s'installe durablement. Au nom de Jésus, nous proclamons la libération complète de l'esprit, de l'âme et du corps. Là où il y avait captivité, que la liberté règne. Là où il y avait oppression, que la paix s'installe. Là où il y avait confusion, que la clarté divine se manifeste. Nous recevons la liberté comme un don parfait venant du Père des Lumières. Seigneur, nous déclarons que toute forteresse est renversée.
Toute pensée levée contre la connaissance de Dieu est amenée. Captive à l'obéissance de Christ, nos pensées sont alignées avec la vérité de la parole. Nos émotions sont soumises à la paix de Dieu. Nos corps sont sous l'autorité du Saint-Esprit. Nous proclamons que les chaînes sont tombées maintenant. Comme Paul et Silas dans la prison, nous croyons que la louange est là. Puissance de Dieu en provoque un tremblement spirituel. Les portes sont ouvertes, les liens sont brisés et la liberté est manifestée. Nous sortons de toute prison spirituelle par la puissance de Dieu. Père Céleste, nous te remercions pour cette délivrance. Nous croyons que ce brisement est réel, complet et durable. Nous déclarons que l'ennemi n'a plus d'accès, plus de droits, plus d'autorité. Nous marchons désormais dans la liberté glorieuse des enfants de Dieu. Que toute la gloire te revienne, Seigneur. Que cette délivrance soit un témoignage vivant de ta puissance. Nous scellons ce brisement des chaînes et des oppressions. Au nom puissant et victorieux de Jésus-Christ. Amen. Restauration et renouvellement. Père Céleste, Dieu de restauration et de vie, nous nous tournons maintenant vers toi avec confiance, car tu es le Dieu qui restaure ce qui était brisé, qui renouvelle ce qui était usé et qui redonne vie à ce qui semblait perdu. Ta parole déclare « Voici, je fais toutes choses nouvelles ». Apocalypse 21:5. Aujourd'hui, nous croyons que cette promesse s'accomplit dans nos vies par la puissance de ton amour et de ton esprit. Seigneur, nous te remercions parce que tu ne te contentes pas de guérir. Tu restaures pleinement. Tu ne répares pas partiellement. Tu renouvelles entièrement. Là où la maladie, la douleur et les épreuves ont laissé des traces, nous te demandons une restauration complète, profonde et durable. Nous croyons que ton œuvre ne laisse aucune cicatrice de honte, mais qu'elle révèle ta gloire. Père, nous te demandons de restaurer nos corps. Là où il y a eu affaiblissement, fatigue chronique, perte de force ou dysfonctionnement, que ta puissance de vie intervienne maintenant. Que chaque organe soit restauré selon ton plan parfait. Que le sang circule normalement, que les cellules soient régénérées, que les tissus soient réparés. Nous déclarons que notre corps retrouve l'équilibre, la vitalité et la santé divine. Nous proclamons que tu es le Dieu qui renouvelle les forces. Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ésaïe 40:31. Seigneur, renouvelle notre énergie physique, notre endurance et notre résistance. Là où la faiblesse dominait, que la vigueur revienne. Là où l'épuisement s'était installé, que le repos divin remplisse nos corps. Père, nous te demandons aussi la restauration de nos âmes. Là où l'âme a été blessée par les épreuves, les déceptions, les pertes ou les traumatismes, viens réparer ce qui a été endommagé. Tu es le berger fidèle qui restaure l'âme fatiguée. Psaume 23:3. Que toute tristesse persistante, toute lourdeur émotionnelle et toute confusion intérieure soient remplacées par la joie, la paix et la clarté divine. Seigneur, renouvelle nos pensées. Là où nos pensées ont été marquées par la peur, le découragement ou le pessimisme, viens établir ta vérité. Nous choisissons de ne plus nous conformer au schéma de ce monde, mais d'être transformés par le renouvellement de notre intelligence. Romains 12:2. Que nos pensées s'alignent désormais sur ta parole, sur tes promesses et sur ton espérance. Père, nous te demandons la restauration de notre foi. Là où la foi a été ébranlée par la durée de l'épreuve, par des prières non exaucées selon notre compréhension, viens fortifier notre confiance. Ravive en nous une foi simple, pure et persévérante. Que notre foi soit enracinée non dans ce que nous voyons, mais dans ce que tu as dit. Seigneur, restaure aussi notre relation avec toi. Là où la souffrance a créé de la distance, de l'incompréhension ou du silence, ramène-nous dans l'intimité avec toi. Nous voulons te connaître plus profondément, entendre ta voix plus clairement et marcher plus fidèlement selon ta volonté. Renouvelle notre amour pour toi, notre désir de prière et notre faim de ta parole. Père, nous te demandons la restauration de ce que nous avons perdu. Ta parole déclare « Je vous rendrai les années qu'ont dévoré la sauterelle ». Joël 2:25. Nous croyons que tu es capable de racheter le temps, de réparer les pertes et de transformer les saisons. Difficile en témoignage de victoire.
Là où nous avons perdu la paix, la joie, la confiance ou l'espérance, nous recevons maintenant une restauration abondante. Seigneur, renouvelle notre espérance. Là où le désespoir a tenté de s'installer, nous proclamons une espérance vivante. Nous croyons que notre avenir est entre tes mains et qu'il est rempli de projets de paix et non de malheur. Même si le chemin a été difficile, nous croyons que le meilleur est encore à venir, car tu es fidèle. Père, restaure aussi notre capacité à aimer, à faire confiance et à avancer. Là où les blessures ont fermé notre cœur, ouvre-le de nouveau par ton amour. Donne-nous la grâce de pardonner, de guérir intérieurement et de marcher dans la liberté émotionnelle. Nous refusons de vivre enfermés dans le passé. Nous choisissons d'embrasser la vie nouvelle que tu nous offres. Seigneur, renouvelle notre joie. La joie de l'Éternel est notre force. Là où la joie s'est éteinte, rallume-la par ta présence. Que la louange jaillisse de nos cœurs, non par obligation, mais par reconnaissance pour ce que tu fais. Nous croyons que la joie revient, même au milieu des circonstances. Père céleste, nous recevons maintenant cette restauration et ce renouvellement comme une œuvre complète. Nous croyons que ce que tu as commencé, tu l'achèveras parfaitement. Nous marchons désormais dans une nouvelle saison, non définie par nos blessures passées, mais par ta grâce présente. Nous déclarons que notre vie témoigne de ta puissance de restauration. Ce qui était brisé est relevé, ce qui était affaibli est fortifié, ce qui était ancien est renouvelé. Tout cela pour la gloire de ton nom. Nous scellons cette prière de restauration et de renouvellement au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, pour la gloire de Dieu le Père. Amen. Déclaration de paix et de vie. Père céleste, Dieu tout-puissant, nous venons devant toi dans la lumière de ton amour, le cœur rempli de foi, les mains levées vers toi dans l'adoration et la reconnaissance. Nous savons que toi seul es le prince de la paix, le Dieu vivant, celui qui donne la vie abondante et qui transforme nos vies par ton esprit. Aujourd'hui, nous proclamons, au nom puissant de Jésus-Christ, que la paix et la vie divine s'installent pleinement dans nos cœurs, nos esprits, nos âmes et nos corps. Seigneur, nous déclarons que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde désormais nos cœurs et nos pensées. Philippiens 4:7. Cette paix n'est pas seulement l'absence de conflit, toute anxiété, toute peur et toute agitation. Là où il y avait confusion, ta lumière éclaire désormais le chemin. Là où il y avait trouble, ton repos s'installe profondément. Nous proclamons que notre esprit est tranquille, notre cœur est calme et notre âme est en sécurité sous ton regard. Au nom de Jésus-Christ, nous déclarons que la vie abondante promise par Christ est notre portion. Jean 10:10. Nous refusons toute limitation imposée par la maladie, la pauvreté, le doute ou la peur. Nous proclamons que la santé, la prospérité, la joie, l'amour et la victoire divine sont déjà en cours dans nos vies. Nous recevons cette vie nouvelle comme un don parfait, scellé par le sang de Jésus et soutenu par la puissance du Saint-Esprit. Seigneur, nous déclarons que nous marchons dans la liberté totale. Les chaînes ont été brisées, l'oppression a été renversée, la défaite a été transformée en victoire. Nous ne sommes plus esclaves de nos peurs, de nos faiblesses, ni de nos erreurs passées. Par la puissance de ta parole, nous sommes affermis dans la liberté des enfants de Dieu. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Jean 8:36. Aujourd'hui, nous proclamons cette liberté comme réalité tangible dans nos vies. Père, nous proclamons que chaque respiration que nous prenons est remplie de ton esprit et de ta vie. Nos corps sont vivifiés, régénérés et restaurés. Là où il y avait fatigue, nous recevons la vigueur. Là où il y avait douleur, nous recevons la guérison. Là où il y avait faiblesse, nous recevons la force divine. Chaque cellule de notre corps est alignée avec la santé, la vitalité et la perfection créées par Dieu. Nous déclarons que notre esprit est renouvelé et fortifié. Nos pensées, nos décisions et nos projets sont désormais guidés par ta sagesse et ton discernement. Là où nous avons été tentés de douter, nous choisissons de croire. Là où nous avons été tentés de céder au découragement, nous choisissons l'espérance. Nous proclamons que nos esprits sont en paix et en harmonie avec toi. Seigneur, nous déclarons que nos relations humaines sont également restaurées et bénies. Là où il y avait conflit, il y a désormais compréhension et pardon.
Là où il y avait rupture, il y a désormais réconciliation et amour renouvelé. Nous proclamons que la paix que tu as semée dans nos cœurs s'étend maintenant à nos familles, nos communautés et nos lieux de travail. Nous refusons toute discorde, toute haine et toute rancune. Nous choisissons la réconciliation, la douceur et la bienveillance, comme ton esprit nous l'enseigne. Au nom de Jésus, nous proclamons la victoire sur tous ceux qui tentaient de voler notre joie et notre espérance. Toute oppression, toute crainte, toute accusation ou condamnation est maintenant annulée. Nous refusons de marcher sous le joug de la peur ou de l'inquiétude. Nous proclamons que le sang de Jésus nous protège, nous purifie et nous sécurise dans la paix parfaite de Dieu. Seigneur, nous proclamons également que notre vie est un témoignage vivant de ton pouvoir, de ton amour et de ta fidélité. Là où d'autres voient l'impossible, ils verront ta puissance manifestée. Là où d'autres voient la maladie, ils verront la guérison. Là où d'autres voient la faiblesse, ils verront la force qui vient de toi. Nous déclarons que notre existence glorifie ton nom et témoigne de la vie abondante que tu donnes à ceux qui croient. Nous proclamons, Père, que nos paroles sont désormais des semences de vie et de paix. Nous choisissons de parler selon ta parole et non selon nos sentiments. Nos déclarations produisent la vie, la guérison et la restauration. Chaque mot qui sort de notre bouche est aligné avec tes promesses et participe à l'édification de notre foi et de la foi des autres. Seigneur, nous proclamons que la joie de l'Éternel est notre force. Là où il y avait tristesse, la joie divine prend place. Là où il y avait désespoir, l'espérance renaît. Nous proclamons que notre cœur est rempli de gratitude, notre âme est remplie de louanges et notre esprit est rempli de paix. Nous refusons que la défaite ou la douleur nous définisse. Nous choisissons de marcher dans la lumière et la vie de Christ. Nous proclamons la protection divine qui accompagne cette paix et cette vie. Là où il y avait danger, il y a désormais sécurité. Là où il y avait attaque, il y a désormais défense parfaite. Nous déclarons que l'ennemi n'a aucun pouvoir sur nos vies, nos familles ou nos biens, car nous sommes scellés par le Saint-Esprit et protégés par le sang de Jésus. Père, nous proclamons que cette paix et cette vie se répandent comme un fleuve dans notre existence quotidienne. Dans nos décisions, nos actions, nos pensées et nos paroles, ta paix règne. Dans nos maisons, nos familles et nos communautés, ta vie s'établit. Là où il y avait chaos, il y a désormais ordre. Là où il y avait faiblesse, il y a désormais puissance. Là où il y avait perte, il y a désormais abondance, Seigneur. Nous proclamons que cette paix et cette vie sont permanentes. Elles ne dépendent pas des circonstances extérieures, de l'opinion des hommes ou des événements mondiaux. Elles sont établies en nous par ton esprit, soutenues par ta parole et sécurisées par ton amour éternel. Nous marchons désormais avec assurance, en paix, et avec la certitude que la vie divine est notre portion. Nous proclamons, au nom de Jésus-Christ, que nous sommes bénis, restaurés, guéris, délivrés et renouvelés. Que notre cœur, notre esprit, notre âme et notre corps vivent dans la plénitude de ton esprit. Nous choisissons de marcher chaque jour dans cette vie abondante, cette paix parfaite et cette liberté glorieuse. Père, nous te remercions pour cette vie nouvelle et cette paix durable. Nous louons ton nom pour la restauration complète de nos vies, pour la victoire sur toute oppression et pour la liberté que nous recevons en Christ. Nous proclamons que notre témoignage vivra pour inspirer, encourager et édifier beaucoup d'autres dans la foi. Nous scellons cette déclaration de paix et de vie au nom puissant et victorieux de Jésus-Christ. Pour la gloire de Dieu le Père. Amen. Scellez la prière. Père céleste, Dieu tout-puissant, nous arrivons maintenant au terme de cette prière. Conscients que nous avons parlé, proclamé et confessé selon ta parole. Nous savons que tes promesses sont certaines, que ta parole ne revient jamais à toi sans effet, Ésaïe 55, 11, et que tout ce que nous avons demandé avec foi et vérité est en train de s'accomplir dès maintenant. Seigneur, nous scellons cette prière au nom puissant de Jésus-Christ. Nous déclarons que chaque parole prononcée, chaque confession faite et chaque action de grâce exprimée est maintenant scellée par le sang précieux de Jésus. Tout ce que nous avons demandé pour notre guérison, notre délivrance, notre restauration, notre paix et notre vie nouvelle est désormais
fixée dans les royaumes célestes et commence à se manifester dans notre réalité terrestre. Nous proclamons que l'ennemi n'a plus aucune autorité sur cette prière. Toutes ces tentatives de sabotage, toutes ces œuvres de destruction et toutes ces ruses sont nulles et sans effet. Les chaînes ont été brisées, les oppressions sont tombées, la maladie est vaincue et la vie abondante de Dieu est maintenant notre portion. Nous refusons tout retour en arrière. Nous marchons dans la liberté, la force et la victoire que tu as accordées. Seigneur, nous affirmons que la paix et la joie que nous avons reçues sont durables. Elles ne dépendent pas des circonstances, mais de ta fidélité et de ton esprit. Nous scellons cette paix dans nos cœurs, dans nos esprits et dans nos corps. Nous scellons cette vie nouvelle dans tout ce qui nous constitue, afin qu'aucune force adverse ne puisse la retirer. Toute parole de doute ou de peur est désormais annulée par l'autorité du nom de Jésus-Christ. Nous scellons également cette prière avec la foi que tout ce que nous avons proclamé sera visible et tangible. Les résultats de cette prière commenceront à se manifester dans notre santé, notre esprit, notre cœur, nos relations, notre destinée et notre avenir. Nous déclarons que nous sommes témoins de la puissance de Dieu et de sa fidélité. Cette prière ne restera pas seulement une supplication, mais un témoignage vivant de ton œuvre parfaite. Seigneur, nous te remercions d'avance pour la réponse divine. Nous t'offrons notre gratitude pour tout ce qui a été accompli et pour tout ce qui va se réaliser. Que ton nom soit glorifié, que ton royaume soit manifesté dans nos vies et que chaque bénédiction qui découle de cette prière serve à glorifier ton pouvoir et ton amour infini. Nous scellons cette prière, Seigneur, dans la perfection et la puissance du nom de Jésus-Christ, notre Seigneur, notre Sauveur et notre Médiateur. Amen.